Nitah pha. Nitah pha. Pathen in nitah pha, jan pha eipe. Lunggil a, ila pausap jing le pausapna dungjui, i gungal te ho Lalpan atah eichan sah in. Choir camping 27 akipat a 29 atop jan Lalpan eipui tung ta. Loupina, chawihoina jouse Lalpa chang hen lang. Jan hun a choir member te, khanglai te bep hilou a, minu mipa, gouchung puitu te ho, Pathen chawihoi khom ding le Pathen thu ngaito khom ding a hung kalson te ho jouse, ka ngainatna i Lalpa Jesu Christa minin chibai kahung buk ahi e. Ano ama, Pathen pahna la, vak ngaitha, vaksah anom mama. Ajeh chu, hiche khovel a, lhagao a, vomna chang a, i umsah a, Pathen a, i chawihoi a, anop ahi chun, van khopi i tun hun a, Pathen i pah a, i chawihoi ding kal vang chu. I vak ngaito ahi chun, thanop um mama jing a. Tujan hi tunkim jan hile, u lung thim jing a mo. Tunkim jan hile, ei u hi, pel phat, pel jan hin, i hung kipan sek u. Dan nom tujan, tunkim jan hi, anop, ti dan chu ka vak ti. Laisah him him ule anom, i gel him him ule anom a. Hijeh chun tujan hun teng a Pathen lhagao polna i chan u hi lungdam um sa. Boi theina lah a boi lou a program atop jan eipuitu Pathen avel vel in loupina chawihoina kape e. Jan nitah hun khan ka im be pu. Ka chapa Khosik a, chanu nu hi, Pastor loinu ahi. Jan a khan ka kitext a kihou, kihou, kihou u. Nang lum tan jing program nei le eiti. A ki imu thei ding pu. Jingkah le bang ahi, ba ahi ding, ti chu ka ngaito nan aum a. Nitah lam program ahi, kei thugenna hun kha. Sun hun kha bangma ka chang pu, sun nung lam a le khanglai te la jilna. Ahung ei kit ahile, in lam a, Lamka lam a ka che mai ding to ti kha. An neh ma a, jingkah chan a chun thu hin tin. Bahem a te le an neh man kiche hen lang. Ahilou le nitah program hung kidel hen. Ti hi, kei mimal ngaitona ala um ahi. Ahinla ahun in jan in ka pausah a. Lalpa program, choir ten program kanei lai u ahin, ache jing lai ahin, kei hun jing nitah hun kanei nalai in, ahinla ka hun hilou a hun le program him him, program him him te ho hi pan kanom in, ahinla insunga damlouna te ho jeh a, panlou thei, panlou ding vang chu kanom poi ahi thei chun, nang thil bangkim bol thei la hi, chate, jite chunga na thil thei nau sulang in lang, hung sudam in, Ei choi lou ei chu, ti kha ka ngaito na, nang Pathen ding ka pausah a. Ajan jan khan ka pausah a, ahinla ka imu thei ding pu. Jingkah lam a khan chomcha ka va imu, jingkah ka tho tho in, in lam ka va, ka va pon kit ahile. Pathen jal in, pausahna don, tu Pathen in pausahna te ngaitha pi ka. Boi lou in, nitah lam chan a khan doctor pui ding ti le, doctor kha ki contact ahile, lem thei lou ngon in aum phat in. Pathen in, Dam sudam nana, ti chun damdoi paracetamol ho damdoi ho pe pot in la in tiu kiti. Tu chan a khan, nitah lam teng a khan ka vak dot ahile, bangma thu aum poi, Pathen ka chawihoi ahi. Hita le chu program ho bang ti deu ti kha. Chun ka kipah mama, ipan chun tujan hun a hin, ka kipahna mama chu nute, pate, tampi hung khom be pui lou in, khanglai te, i choir member te ho. Leilon pastor pi hi athak ahi. Choir member, choir hi le athak ahi. Jeh chu hijing lai in, camping, choir te a ding a camp i vak bol thei a. Hichun kithumang takin, mi 32, mi 31 apang u, mi pakhat bep a absent a. Hichu ka ngaito a thupi mama jing a. Ni bana chun thu kigen him hi, thu kigen him him hi, tol chuksak lou in. Mo, alao a, asem jui ngal u ti hi choir te, hi ka mu in khanglai te hi, ka kipah mama, ka gen lat lou le, dik lou ding kati jeh in, ka gen lat ahi. Tunkim jan un neocha thil kigen te, apha i gen sun sun te, i mang ngal u. Ni bana chun, jingkah devotion ahi, loi panu ti chu, choir member le chu hi, hi le le khanglai lah a, nungah Ningnei devotion hung eilah peh a. Thuman tamtah ingaitha. Chun ikisinsakna te ho jouse te ho khat apha te khat ila ngal u. Ele jan nitah hun a khan, WhatsApp a khat kahung text ahile, loi te khat le ni khat, member te khat. Bangma asin kha kimu thei poi. Phat a chun, online kha kahung check ahile, choir member te kha online a um lou phat a chun, kalungthim in, bang khat akigen kha, khanglai te hin apat u tan a, ti kangaito na aum a. Hichun jan lam a khat kahi le le, akimu tapoi, jingkah lam a khan loipa te ho toh kihet poi le, Phone kha koi lou u hen, i ka chu ang tiu le, Pathen ka pah ahi. Apha i het te kha i bol ngal le, i chu masonna khantouna ahi. Apha bangjat i he hen lang, bang bol he le, i bol dik lou le chu. Gitlouna kiti hi bang ham i ti chun, bol ding, bol lou ahi, bol lou ding, bol chu gitlouna ahi. I ka chu khanglai te ka kipahna mama chu hi. I bana chun la hung sak ding u. Iti, hung sak thei le chun ti kha kigen ahi le, jingkah na ta khan khat khat vel ti le. Pathen pahna la hoi takin lang sa, lunglut takin. I lungdam um sa mama jeng a. I ka chun tun kim jana khan la a Pathen chawihoina i gen u. Aban kit chun a khan i taksa kithununna. I ban chun nitah lam khan thagau kithununna iti. Tujan hunin ahile, mite etton dingin kisemin ti hi i gel ti ka nop ahi. Ka gen golin abul pen a khan choir ahi jikin la Pathen biakna. Choir masa pen kha Chronicles a khan akigen in kati. I ban chun mihing hilou a, van mipi ti pha le chu Jesu Christa pen a van miten Pathen achoi. The first choral ma. Ko i kha, i Christmas carol iti pen kha ahi. I kha ka la gen nam la Pathen biakna, i la gen u chawihoina kha. Abana khan leadership lam chu chungin focus i tiu ti kha, i la gen dungjuiyin, kithununna lam. Puitu hi, kithununna tak subject in, tamtah ala losam ui ti kha la hi gen ahi. Hichun taksa kithununna, thagau kithununna ahi. Tujan hun ahile atop jan ahin, Jesu lam en jing hitiu ti i kum thupi hi kichepi le toh kati ka ngaito laiyin, poimo kasak mama jing, khanglai, thu la thei, hethei, ahe, aching athiam te, jite lah a hin, mite etton dingin kisemin ti thupi hi gen lou ding hi pamai kasa. Kigen teitei le kanom a. Jesu lam en jing hitiu ti i kum thupi chu gen kum tung kei a kigen ding ahi ti. Jikin, jite ni jingkah lang le kisui sun chan a khan le ka ngaitona um ahi. Ahinla, Pathen lem ti hin tin mite etton dingin kisemin ti hi, tujan hun a Pathen thu i vak ngaitha ding u ahi. I masanga chun Pathen thu i lut taktak masangin kipa thu kam khat kam ni ka vak gen nom a. Choir ten camping ding ti laiyin, koima dang kou louvin. A bialtu pastor, i ban chun bial a ding a chu advisor kahi, bialtu pastor, i department jouse advisor kahi na le hi ti khanglai ten le, hi hun mang ding a chun, doisakna le pi uva ka kipak a. Ken ka la gen lai a khan bial chairman toh, bial secretary le lut thei le, ti kha ka la gen ahi. Huti le kihom khen le, tun kim jan a lo jing vel khat khat hung pang hen lang le, ken ni ve ka chan le, ho lo ding hin kihom khen thei ti kha ka la gen le. Le mau khan, hun khahna, ka ti camp honna toh, camp khahna khan, bial chair secretary kha ahung gong ka lo. Abang chu hita le, doisakna pe in ka um kha kipa mama jeng a, chun ei doisak tu, Leilon Pastor Bial, YCO committee te chungin le, kipa thu ka vak gen ahi. I ban a chun khanglai ten lei tohsa tu, lei support tu, tu kam khat kam ni ka gen sunsun a phalai um chun, ti te ho khan lei ngaitha pi ko jeng a chun, ka khanglai te ho mo, hung ti tang ka te, hung kinei sak chung ka te, ka khanglai te ho, Pathen ngaina, Pathen chawihoi nom a, la ahinkho kipedoh, mi jijat ma anga, la chanchin Pathen chanchinpha thu gen thei ka um hi, ka lung adam a. La leng u chung kipa thu vel vel in ka hung gen ahi. Gen ding tampi um ma le, Pathen thu thiangtho a lut hitin. Tun ta hun a, tujan hun a Bible chang i dinpi ding ahi le, Tita bung 2 chang 7. Tita bung 2 chang 7. Vaiphei pao a Holy Bible BSI pen a khan pek 316 na noi ahi. BSI Holy Bible Vaiphei pao a khan pek 316 na noi ahi. Tita bung 2 chang 7. Tita bung 2 chang 7. Pathen thu thiangtho sim i tiu. Bangkima thilpha lam taphot a mi etton dingin kisem inla, la thugen a chun la lunglut jeh, la titakna akilat a. Lalpan athu i simdoh hi them thei dingin athakin mal eisompi hen lang. Bangkima thilpha lama mite etton thei dingin kisem in. Tujan hun a i thupi ding a chun mite etton dingin kisem in ti hi. Tuni tah hun a ka kipana ka dan a gen tin kha mo. Dak, ma hai ki ko pa diu ha. 5:30 hi. 5 la ka kipat a, tangai khanglai te hun nga. Alung tam dan chu. A kipak dan chu. Kei hun mat ding hi ka ngaisang a, hun mang ding amani kisoi joi te hi ka ja a. Thil gen ding le a genna ding mun ho hethei te ho hi ka ja. Mo, tun tah khun a khanglai te kha hun dak 5 le kim ahung tin ding ngah la tak a kichu jing u. Ahung tin dak a, a ba khat tak a hi worship team te ding ho. Alung tak Pathen ka cho hoi. Alung takin o khu ti le chu. Bial khompi ahung in kimat hun pha le. Choir te hi worship team din. Upa ten ni het din mo. Worship team din choir te bang hi go din tin. Choir te in hung ki prepare hen lang. La le ka lungdam na chu. Sangkia la solfa dungjuiyin sakha. Pa te nu te khen ka khan i thiam lou mai te hi le le. Khovel changkang khangtou tai. Ka chu mi la phu lou dan a sak ho kha, nusi un ta chu ma. A phuk te na phuk dan ta ku la sak kha pha e. Ka chun sangki dungjuiyin sak mang nom sa chu. A ki leo sang leo baseball te bol, la bu le, chu nai koi ve te. Ma te nor bol te ten bol, baseball te ten, contractor bol te ten bol. Kam pe pe mai theina to pa Pathen i choihoi ding kha, i choihoi ding um hi. Thil dang jousen to hun nei tin, Pathen choihoi chu vangam chan a i som ju ding hi. Ma, vangam chan a i som ju ding hi. Hika chu, all of people, hallelujah, choi, Emmanuel, choihoina le ja. Iti Pathen i choihoi, a thupi ta nan. Choihoi thei ding a Pathen in, a chate i sak hi a thupi, Pathen loupina chang hen lang. Tujan hun a hin bangkim a mite etton thei ding kisem ding. Tujan hun a hin choir member te ho kha. Local tangsa ten kigom kha bial ahi. Bial sunga chun le, i kochom tin a pat in choir member ding kha, selection hoi taka voice test kibol kila chu ilou hi. Hile nangma upna mo, ahilou le pate doisakna kha ti hung kigom a, jouse hile Pathen lemgot ahi, Pathen gotna ahi ve. Ahile hichu nangma lang kithunun u, mo, nangma lang kithunun u. Tuni tah ka kipan ta he, hun dang kha le ta chu. Kikhop nau ahin. A ka gen a, a lut masa ding. Mo, a nunung kha jachat um e ti kha le i gen u chu mo. Dak kisem a, a nunung lam tah a hung kihek lut tiu kha jachat de i tiu kha. Tua a masa lam a i kichu a mo. Mite etton ding le mi a tiu a. A masa lam i kichu kha le khantouna kha ding a le. A khu ti le. Tujan hun a hin, mite etton thei ding kisem in, ti thupi mang in, i kem mipi u, i kem u, kinusi le kichai mo. Tu hin khen jal diu ve, i kho che tun, jeh phat chun i kho le, tua kem sung bep hilou. Oh, angai te. Kem sung bep a kha chu, hilou, i bol doh, i jil doh, i mu, conviction i neina jeh pen kha, a tah a i u sep doh ngai. I local che tu i phok doh diu. Sangki dungjui a pen kha le, i kijil diu. Mo, ma, nu le pa te chu neocha chu, i kihethem to o le chi ngai di. I han mo ta lou de le. Kin nok di, kin nok boi di. Kei khanglai pu to ka pan lai a, kibol in di, kita. Kichuki jeng. Kei kha o la, i chi lou le. Ka gen na se the mui ma. Yung ti ta ta le nu le pa te, bol ki um. Last ka nung poi, a deu le, kichol ding. Hilou, gel o la, nu le pa te king ge, a poimo dan le, a hi te gen ko ma i chi mo. Ung khu de, o le, lo pa la chi, i bol lou le, i jou lou le. Hichun, i local che te i tu lou ding. Mite etton thei ding i kisem ding hi. Tu i jil u, tu sunga i mudoh, mi a kipat la jil doh, i het te hu ta le. Ma, chu jouse te ho chu. I pohdoh ding u, mi etton ding. Min ei sim ahiu, min ei entha jing ahiu ti i het u. I Christian hinkho mi etton ding kisem ding. Solchah Paul in. Hijeh a hung gen pen hi mo, tujan hun a hin i vak khat ding i ngaito diu le. 1958 kum a hin khovel a sumkol veina lam a puitu lente, i ban chun sorkar lente in puitute dinmun le poimona ti hi seminar anei u. Hijeh chu Delhi in anei u. Hijeh a chun Ford Company USA a president pa chun tin agen ahi. Ka company un ka poimo le ka tahsan masat pen chu sum ahipoi. Nasemtu ding le ka tahsan poi. Ka tahsan len pen u le ka poimo pen u chu puitu pha le puitu lolhing ati. Hijeh chu khovel business sumkol veite ahi puitu tah pau te ho chu. Hijeh ama khovel mite le puitu pha, puitu lolhing a poimo va, kochung in le puitu pha, puitu lolhing a poimo. Adeh deh kochung puitute ding chu khovel thu bep hilou, khovel chu kichai. Hilele nang akichai lou ding, kumkhotung umna, kumkhotung a um thei ding thil mun. Pathen in apudoh kochung enkoltute ding ding chu khovel mite sanga chungnung jo ahi ve. Kochung puitu maimai le tilou ding. Kochom hi. I hung kipat nau le kochom a kipan e. I hung nei diu, i hung bol thei u, kochom i nusia uva. I top nau kochom a lut kit tho diu. Tu biakin jon lou te le, bi kochom hung lut kit. Bang, kochom le program kisil ding tha na kibui ding. Kochom min kipa. I neo, kho het ma i nu ten biakin i pui u, upa te pastor te na la nu, kho het ma biakin kipan u. I hung bol thei u, biakin i jam chan u, Pathen kilep chan u. Hilele, i top na chu, kochom. Jeh a ka puitu te hiu ahi. Hia ka chu neo lou hiu ma le. Neo lou hiu ahi kochom puitu te. Kineo sa khovel masang a, keiho chu kochom puitu mai be ka hiu ahi te. Hilou. I upa te chu, jeh a ka, social leader te ho, khenkhat te chu, taka chu, amaho. Amaho hi thupi jo. Tia ding bol hilou. Khovel jouse siam a bang jouse chunga thuneitu pa, aphudoh kochom enkoltu te chu alen alen e, gam khat bep hilou, ko ngaito te lungkhuti. Hijeh chun nang le Lalpan puitu khat ahung got ahi. Tuni choir member te ho jouse le puitu hiu kati, ma le. Ministry i houtunu ning nei nang gel kha. Ministry Pathen nasepna lut ihi tau, ati tau. Pathen nasepna lut ta, ministry lut ta ahi chun, nung lam a eisuna phat thei ding te, ite kha hilou in, malam nai u kalson ding. Gubil Oiso chairman in le ahung gel a, mo. Challenging mama kati, inspire kati kha. Gimtah in um le hile, la jil ding kiti pen, ka ngah lel dan, ka thanop dan ti gen tho. Mo, ji kai. Hika chun tuja hun a hin, puitu pha, kipoimo e. Hichu nang, miten, ahung enton jing, ahung thil jing, mi hung en tha jing ahiu. Na kihet ngai. Tulai a i gam dinmun ka en a, i kochom ka en a, i khotang ka en a, i insung ka en a chun, i damlouna thil tamtah gel ding aum. Gucha. Tuni le gucha phung ki. Da um. Hile ji lam pa kha gel ko te pu. I damlouna chi di. Tamtah um e, tamtah ka lungthim puna mama se. Mo, kochom hi lang, khotang hi lang, i insung chia tu hi lang, i gamsung hita le le, damlou ihiu. Damlouna nei ihiu. Mangsen in bang gen e, khovel a tek ta, himaleh Kaiser a chi pha thei poi. Adamlou. Ji damlouna chu chini kigen le kanom a. Lhagao lam keisonna, lhagao lam mithumna. Hichu tamlou cha gen, i thupi tu nailou. Atop jan e, i sot deu kagen go te. Dakar khat le, i vel chu kigen. Ma, choir camping ibol kit le kum kit de tu kum chu kibol lou kum ma de, i kum kit lam de. Kati jeh chun kangai, nan kalungthim a um e sao ngen kapung kati. Lhagao lam a piangsulna, lhagao lam a piangsul kati chu bang ham ti le. Ahingtu nu le pa hepi thei talou. Tuni hun khanglai te ho. La pa chu, la nu chu, bang bol in mol hen lang, bang bol in thiam lou hen lang, simmo um kit keh le le, la nu le la pa la hepi thei le lungsetna chun. Malsomna le dong in tin Pathen cha le hina le chukhat na. Tulai in damlou hi kati kagen na pen chu. Lhagao lam a piangsul hina pen chu. Ahingtu anu le pa le lungset thei talou. Khang hi nai. Bang ti bang khat ti. Anu le pa gense le alungthim a pakhat chu sel din nai chu. Hichu thupi, thuthung loi a. Pathen serious, serious ahi. Hika chun ahingtu nu le pa lungset thei talouna gam ahi, khovel ahi ta. Ahinsa achate lungset thei talouna khovel cheng in. Chate le nu le pa lungsetna nei talou, lungset thei talou. Pa ten le, nu ten le, ahinsa achateu le lungset thei talou. Zia khovel a chu, zia hun a chu cheng in. Zia insung a chu, zia kochom a, zia khotang, zia gamsung a um i tau. Iban a chun, zin le apasal, zi lungset thei lou mo, zin le apasal lungset lou. Pasal in le azi lungset thei talou. Ama insung mite le hepi thei talouna. Ama kochom te le ngaina thei talouna. Kochom a jolsaina hun khang. Kapona tama tama e. Kapona tama tama le pani gen ni kati chu. Lhagao lam piangsulna, lou ba lhagao lam mithumna. Hichu lhagao lam piangsulna. Zia i gen te hoi mo. Ti ho jouse hi kangaito dan jing kama mu dan chu. Lhagao lam piangsulna. Piangsul ti chu mi apian ding gol a piang lou chu piangsul e. Male. I hin ding gol a, lhagao mite chu i hin ding dan um ahi tai. Thil lui ta ve, thil thak ta, sem thak kihi ta hi. Thisan a chat ta, thisan a hukdam te kihi ta hi. Ei chu eima a kihi talou, ei hukdam thupha a kihi ta ahi. Chu i hin ding dan um ahi, hin ding dan a hing lou, pen ding a, abol ding um ding lou te chu pengsuh ahi. Chun i va gel chu, ahingtu anu le pa lungset thei talou, ahinsa achate lungset thei talou, aji lungset thei lou, apasal lungset thei talou. Ama insung hepi thei talou, a insung mi hepi thei lou. Ama umna kochom le hepi ngaina thei talou, kochom a jolsai. Jolsai le ve. Khen chu hilou, hile midang jolsaina gam. Ji jouse chu pengsulna chi khat damlou. Hibang kit a chun, achi ja ja kit. Ka gen, tam tam e. Tulai a lhagao lama mit thumnau. Jesu ba gen kit tin. Adiklou mu thei talou. Athenglou mu thei talou. Apha mu thei talou. Gitlouna mu thei talou. Agitlouna le ama gitlouna kimu thei lou. Gucha mu thei lou. Gucha ahi lam kihedoh thei lou. Mite phatlouna mu thei. Mite fellouna mu thei. Insung hile, kochom hile, phunna ding mu tasam ngailou. Phunna ding mu jing jing. Ama felna, ama theina, ama hetna, kisunpi, jia chu mu thei, jia khang chu ta. Hijeh chun jia chu, lhagao lama mit thum. Min Pathen ahung mu chen tak tak phat le, dan le hung lut suh diu ve. Min Pathen ahung mu tak tak a, mu chen tak tak phat a, Pathen toh fellowship hoi tak a nei jing mi ahung hi phat le, amau kha bangma lou in akingai. Mi felna amu thei u, mi hatna amu thei u, mi phatna amu thei u, kei hi chu ating lou kahi, akiti u. Hichun midang apha ngaina um ahi chu mane. Hile le lhagao lam ahung diklou phat a, mit thumna a le, ahung kiti phat le chu. Ei, kei, kei, mi kha lou. Hichun nang, lhagao lam a pengsuh le, a lhagao lam mit thum le kingaito ngai. Hijeh chun, mite etton dingin kisem in ti ngaito, ka gen ding kati ngaito jing lai in. Solchah Paul hinkho. Solchah Paul hi thupi kasa. Mosi te, Joshua te, adang dang te ho le gen ding, David te ho gen ding le um in amo. Hile le ka lungthim a chun Solchah Paul hi, tujan hun a hin ama kipat in tamlou cha kigen le ka nom ahi. Lalpa ma Solchah Paul akimu dan. Neocha Bible chang pan chun gen ka nom a. Christa Jesu migilou te hukdam dingin khovel a hung ahi, ti hi atahsan um le apom tah ahi, alah u agilou chungnung pen chu keima kahi, Paul in ati. Migilou te hukdam ding ahin Lalpa Jesu Christa hung ahi. Jia migilou te lah agilou chungchung chu kei Paul hi kahi, Saul hi kahi. Unau, nang bangtin la kimu e Lalpa ma? Nang kimu thei lou, mo, nang kimu thei lou, kei kimu thei lou kahi chun, unau, diklou kahi. Mi phatlouna beh, local chairman pa phatlouna, fellouna, local secretary pa fellouna beh beh mu kahi chun, kei le ka kingaito ngai. Pastor pa fellouna beh beh la mu le nang, kha, kei sang kha nang, kha, na diklouna um mai thei. Ka diklouna, ka fel jou louna, ma le le, ka kinga la gen, no le doi sa ko le pa ta ti wen chu, ka kisim thang na de wen chu, chu mai. Ele bang kele, Korin a khan hung gen kit chu. Kei chu solchah lah a neo pen. Pathen kochom te ka bolset jeh a apostol ti tah le kahi poi. Amen. Pathen kochom te soisa dingin solchah Paul, Saul hi mo. Gingtute mana so, jail a khu vaihomna puia jail a ha soisak chan ama kha ki a ne so kipa. Asan chi Paul chan chi ni het sa. Ajeh ka sin a gen chu bang ham tile, Pathen kochom te ka bolset jeh in apostol ti tah le kahi poi. Lalpa la nasemtu ti tah le kahi poi. Bialtu pastor in ka um a, ka ngaito phat le, mo, ka felna lam le, alo aduda ka gen ngaito phat le, ka fel louna tilou gen ding ka het lou. Tahsa lama pen kena le mi phana ka nei poi, hetna lama le mi phana ka nei poi, mi toh vak kipolto a, loi pha gol pha vak sem dan a le, mi kan tha dan a le, ka ti phat le, ka dudu san poi ka fel jou lou ahi, ka hiselna a jou lou ahi. Ka lel mama se kai. Hat gol takin mi lah a ka um a, in ka tun phat le ka kisam, ka kijeh jeng se kai. Ka hiselna jou lou ahi. Hile le, mi lah a ka tun lou poi. Hijeh chun ka sem jou lou, ka kifel lou, ting lou kahi ti ka kihe. Unau te ho, i ti nau Lalpa. Jesu che mama mi ve. In khoi hoi sao pe ka mo. Jingkah hon, pa he, ti jangin Pathen thu gen pe khan, Pathen pahna lam chu, hoina lam ka hung gen a. Nom ka sa mama Pathen bikna kha. 12 kitah a ka gen ahi. Ile sot lam ka het lou. Nom kasa. Una tuni hon neipuitu dingin Lalpan nang ahung got ahi. Ega choir member te ho le nang first batch la hi uve. Nang la hai phat u le, la nung u ten bang hung bol le ti la lo. Thil pha bang la nusi ding. Mo. Kei u Leilon pastor pi le choir kiphudoh kha a batch masa kahiu te. La chate u kigin bang thupha la pen chom diu. Tua i kem u hi, Saron phai i kem hi, i hung gen kha hung nei ti. Jeh chu, choir kiphudoh a kem masa na pet ahi, a umna Saron phai hi. Jeh chu nang pang la hi. Mi nung en u hi, mi nung thil u hi. Ibana chun Ephesa khan bang gen em. Keima mi thengtho te la ka neo pen. Sanga le aneo jo kiang in, jeh hepina thu, Pathen thu pi kin ahi. Jeh bol solchah Paul, mi thupi, ama kha, Pathen mi ma thupi kha, ibol chun akingai e. Nang bangtin la kimu, bangtin la kingai e. Uhem khat in boi jeh bang ti he, ti le. Amo thei dan dan, ti vel ngai tu na ni mo. Solchah Paul chu, ti le kingai to. Ibana chun mite etton dinga kisemna solchah Paul hi Bible chang ma in pan ma gen kit in. Jeh jeh chun kahung nil ahiu, ka umdan enton te tauvin ati. Christa ka etton golin keima enton ati. Sopite ho, keima hi ei enton chet un. Kei u etton a einei taphot chule, phat takin tep tep. Thupi kasah e. Kei le kagen ngam lou e. Kei enton un. Houtute le gen ngam ding kagingcha lou e. Solchah Paul in ama chu kei ei enton un. Kei ei enton te chule phat takin tep tep un. Ahang tho mo. Khatvei ni khan mani kithunun te, lhagao lama kithunun te gen u. Mi thupi taksa lama thu, khovel thu mi thupi te le, jingkah dak 4 in athou e ti mo. Lhagao lama puitu te kha le, jingkah matah in athou u hen, Pathen toh kipolna anei un. Lopha te le Bible sim masa lou le, Pathen toh kihou masa lou in, koima akihoupi pou. Thil bangma abol pou ti ho kha ila gen u lhagao taksa kithununna thu khan mo. Hijeh chun mite etton ding hina chu solchah Paul in agen chu bang ham tile. Kei ei enton un lang. Kei ei enton te chule tep tep ati ngam e thupi. Jeh chu igen ngam ding. Kisai tiu man. Thil jouse chun mi etton ding igen ngam pon ahile. Khat le ni chu igen thei um mai thei. Kei le program ka lang nak nak chu damlouna bahem ahilou le chu thulhuh lou ti ve. Ibana chun hun hi kamang ding lou mai. Hun avaigei tah a hi ding ahile chu hilou ding himai pen. Mi ei le patsan le mi nunga khuti khat ding le ju bahem khat dan a. Iboina excuse a bol a ju to ba ko kei kahin na hilou. Hun aumlou ahile chu, lemchan dan dan a kisuboi diu a tak khun, ti di. Dak 10 a, tak khun kimui tiu, tia ijui lou ding le. Tak a khu, El Saron phai a, lemchan hun kimui tiu a, ti mo. Ken kagen pen chu, iti kha, jui. Jeh lama chu kei kangai poimo, jeh lama chu, tuchan hi ka fel lam chu kei apoi le. Ka ba gen nom chu, bang hem khat bek in, mo, miten ei enton un, thengthouna lama kei poi, mo. Umchan khanchan a kei poi, kampau thu a kei poi. Bang hem, bang hem, thil dang dang tam thum di. Mite etton in ikisemna thil tamtah um ahi, unaute ho. Adeh in khanglai te kahung ti khom chu. Thengthounan, mi etton in kisem iti. Khovel a phat talou ahi. Tuni le khanglai loi pate kei kagen e. Khamthei ala lut lou, ala bol lou te chu bol lou kadoisah e kati. Thangval lai, nungah lai a khamthei ala lut ta, hung kisem thak te chu aphai, Pathen in agilou chu ngaidam in, himaleh aphat louna ga kha beilou ahi. Evangelist Timothy Tualor khun tuchan agen. Group a le kapang khom, gen gen jing ahi chu. Hun che ta sa kum 15 vel continuous a drugs ala bol a addict ko, a effect aga ko tuchan ane dam nalai. Dam le le, natna pen kha beilou. Ama chu Pathen thu gen chu. Hijeh chun khamthei a te ho hi kisunat poi tiu mo. Adeh in Pathen choi pol te. La sakhao a, bang hem a kilom lou, velom le le. Ahilou le nangma hi na taksa chu kisutheng lou kei a. Pathen polna chang dinga, mite Pathen ma a pa ka choi hoi dinga, la um kha. La lungthim takin, hi mu tan lou. Tuni tah hun a la sak kha ka en ahi. Mo, la sak u la performance ka en ahi. Ahoi mama, kipa um mama. Ahoi mama, kipa um mama jing lai in, nangma kha la kipa hoi le. Khanglai te. La sa, Pathen la choi hoi. Lai olo pipen, hallelujah. Pathen la pah lai khat, la lunggil takin olo pipen, hallelujah, la pah te. La pah le la umchan kha, adih ti le kha. Ka gen na le hiu mo. Na lunggil tah a Pathen chu hoi le hi em. Ahilou tah a keu umte ho ma um gol a te hi, i hal mama ka ti chu mo. La ngaitona hoi tah a hi um ma Pathen la sa la hi ve. A huti le chu, unau te ho. A tung, a level tung nai lou. Level tung nai lou ye. Ka en a, numei lam te le hi, pasal lam te, mo. Pasal lam te kha le, suk ding ding tamtah um nalai. Mo. Pathen chu hoi ding tah a la mi te sa, am na ka ti. Um jing lai nang kha, mo. Ding nai lou e. La ti ve. Ile le, la sa ka. Khut ja le ti le, ti i bona. Ja le ka ti lou e ke. Nangin nom la sak le Pathen la cho hoi na, la free, la doi dan tah khan Pathen cho hoi mo. I ti, ile ko te hem go le dan, ti le dan he. Ti ho chi ka ka ti lou e. La kha nangma che mo, la pe kha nangma, nangma pat a khan hung potdoh ding kha, mi nung la um chan la sak la it khan thu hung gen le, li kha, level kha i try ding ve. Tu hun um nalai hi, ha bol le bol tu la i bai hat ta kipa hi. Mo, la i bai hat ta va tu hi, i hung sak diu, ha sak i sak diu, lok suk je nong sak diu, chim je nong sak diu, ji pha chu le, a thu kha ngai tu kha, a thu ngai diu. Bol kon na tu le happy diu. Ti ko la la lang sa ko lima la lang sa Pathen la chong la. Boring mai thei. Ti le. Break la ka ba sa guna ni ti. Sa poimo ya. Pathen thangvah u te. Mo. Pathen cho hoi ti. Ba sa guna ni ti. Pathen ki kipa thu ke ti. Ti a ba sa guna ni ti. A so pha te ma sa ko ki ti. A chang chang jong su le i bol ding. Duty dan a routine, ji pha chu le pha sa bol. I ba, ti khai lou i ka gen na chu ma. A hun sila, i ba bol pam ni, a routine, a rule dan le ti lou chu. Ka ba gen nom pen chu, nang u kha, Seraphim pawl te ka ti ka ma le. Pathen cho hoi pawl te le ta wai chu, choir le ta chu. Le non pastor bill hung ki en ahi, hung kithi le hi, i khom pe tu platinum, hung mang de February ahi. I phat chu le non pastor bill choir te ho, Pathen cho hoi na la sa ding ko tiu. I phat chu le, miten ahung cho hoi pi thei diu. Miten ahung limpi thei diu. Ji ding a sa ni kisa ding. Mite be phat ka boi boi. Le mite phatchompi ding. Mite ding a malsomna hi ding in la i sa diu. I kisa diu khanglai te ka hung cho hoi, kan cho nom e. Hijeh chun thagau lam a kha, i ki et dan kha ahung dik phat le, mite a ding etton thei ding kisem. Ei kha thupi kisak talou ta, he kisak talou ta, pil kisak talou phat le chu, thagau polna kichan lou. Pathen alen pen. Kati sei chu biakin alen pen Pathen e. Adang koima len umlou e. I dinmun u len lou pi, pastor kha len lou, upa len lou pi, chairman secretary len lou e. Alen pen chu Pathen e. Minister te kong le len lou e. Pathen ma a chu kibang te. Mopohna thu chun mopohna kinei u um ahi. Hile Pathen biakna worship na chun Pathen ma a kibang ahi. Upa 24 te alal lou te koi thava Pathen abeu. Amo. Hijeh chun Pathen ma a khan nang bang kon la kimu dan chun miten ahung sim di dan kinang ding. Hichun mite etton ding i kisem ding u ahi ti hi gen nom ahi. Iban chun solchah Paul apat thagau lam jil lai tamlou. Again, le hoti ka nom lai tamlou ti ba chu dak si jung nai to in tamo. Hichun solchah Paul apat thagau lam jil lai tamlou, ba gen le hoti ka nom a. Mihing kipaksak ding mai angaito poi. Solchah Paul. Ken thupi ka sa kei. Mihing kipaksakna ding ngaito a. Houtute pakchat ding nom a nai se pa. Mo. Ahilou le mi bang hem ei gen phat ding u che ka nai se. Agim u mai. Achol um talou. Hile le Pathen eimu jing. Miten eimu lou. Lai le eimu pa. Ama kipaksakna ding lam kha hi pha le. Koima nei paksa lou le le. Kipak. Amen. Mi thil phat le, upa pa pakchat ding ka ngaito na lam a ka hung a, ama nei pakchat lou phat le, ka lhi mai. Jigol a pan ka la lai le, upa pan ka pan la na ei hethem pi lou. Ei pakcha lou, a khuti le pang ta pum ka liam tai chu. Hile le ama lam thil lou a, mo. Ama lam thil lou a, miten ei lou lai le, miten ei gen lou lai, ei mu lou lai, ei mu jing Pathen, ama min mu jing ka lungoina, ama lungoina ding na ka sep chun. Aman le, ei pakcha mai te, ei pakcha lou le, le kei liam lou. Amen. Amen. Mi thil le, ei kiliam mai. Koi te le, kei le koi ra, Asa la ka ha pan be po hile le, koi ra le ko la la fang se ke. Hichu expectation kha i hung nei san phat le, i thada ahi. Chule phat le choir khat kihi ta, bial choir khat kihi ta, local ten le eihethem u, i che phat le le khuti khat i, eila bol ding u hi, chule phat le khuti sam ta, la le sak ahile, mo, local choir te sanga kithem jo, khuti kiti ta, them le kithem jo, a solfa la le kithem jo, mo. Chule phat le local bang jat hem chunga te kihi ta sam a, jegu le kibol hi chu. Na lungthim u la ti hun um de. Thepna hi, khanglai te ho. Nang u kha kilhsah ding keu, ei u kha kilhsah thei kilou. Lal nasemtute ke, i jui u, mo, ei hukdamtu Jesu Christa bon. A loupina, mo le, la ti ve. Ama le ama kingaitom in ahung a. Nang le kei gilou te hukdamtu in ahung thi chu. Hutin ama kichibang kingaitom chun, ama nungjuite bang kilhsahpi diu. Ama nungjuite bang mo kilhsahpi diu. La kasak thei a, kakikou thei a, kalasak min malsomna adon le, Pathen in ahung mang nom, Pathen in eimang nom hi ti nai chu. Tujan hon a lasate ho jouse, abul a pat lasate jouse le, themsa thei chu. Bang ti kang e them. Ahoilou le um behseh lou. Khanglai te ho le, smart sa hoi, hoi sa thei be. Kang e dan kha bang ti kang e them. Ngai um o kang e. Tun ta lang vang vang chu, tuni vang vang chu, na smart thei ta dan chu mo. A smart lou khat le nim le chu le. Smart ta. Im smart lou ti vai. I kihi, i kihet diu. Miten eisim u, miten ei-en jing ahiu. Ma. Hika chun mite etton dingin i kisem diu ahi, tahsa le lhagao. I umchan. La chena chan u choir, bial choir te hung kiti ding tai. Hompi a platinum i che phat le, Leilon choir, Leilon Pastor Bial choir te hung ti diu. Pan kan kiang po hema. Ahilou le khoi te hem khat a Leilon choir te kha, ta ka khan a lom lom in a um u hen. Nunga hung suko hung to kha ala dai u hen. Hung ti le chu. Ken khoi ta en di. Kei a te pu i ti thei le hilou. Ile le um pon la. Um lou di le. Chem le mom bol lou le la hai diu. Hai diu. Pathen min i kisutheng diu. Boi, ken la pa hin bangma neilou ve. Ha? La nu ken bangma neilou ve hi. Ti thei ding kisutheng diu. La u tu a lai ti. Mo. Pathen a thiangtho Pathen hi. Achate a buk ding nei doi lou. Ki ba ho le sa sa dum ta loi chu. Koi ta la. Tao te o. Ka gen na ni thei mo. Tahsa le i ba ke le ki da um jeng chu. A thiangtho Pathen ngai chun mu a chun bang bol ei tin. Mi in ei en jing ahi, mi in ei sim jing. Platinum Jubilee phat le pasal te sam bang hi. Ne o chang chu um deu le. Tuni mi khat in ei gen a. Pastor pa, choir te sam khu le mo. Ka lungthim a platinum man hung tan ina. I tan lou toh le. Ti jo ham ke pui, ti jo ham ke pui, ti jo ham ke pui. Hui deu le. Chu, chu kal sia. Min ei en u mo. Min ei sim jing u, min ei en jing u hin. Mi etton ding kisem e ti, ti kha. I gen nom jing ki, i hung gen te le. Poi, poi mo. Choir te lam kibang dan kham ken. Numei te vang vang amasa um te hi. Mi nam hai lo hai. Christian khanglai, Christian nungak tangval te dinga chu, i ki-etna diu chu, Pathen thu le kipolkhomna mun ahi. Nang amasa pen a taklam hung ding nalai le. Mi nang et ta. Ku ku ka ji ti lo. A o o, ku ku hoi e. A si lo e. Concert na mun kihol di lo. Pathen thu le kimatna mun i ji pasal kihol. Ka va gen chu, mi nei ni. Mihem kipaksak dingin ahing poi, solchah Paul. Tuna, tuni hun a hin, i hotu local chairman te, secretary te ho kipaksakna dinga. Naisa chun kilim ahi, mihem kipak. Solchah Paul vang chu hilou ve. Tuhin mihem doisakna em ka hol. Pathen doisakna. Ahilou le mihem kipaksak go ka hen. Mihem kipaksak mai mai ka hi jing chun. Christa soh hi pong ka. Mihem kipaksak go mai mai ka hi chun, Christa soh hi pong ka ti. Hijeh chun, i boipi diu chu mihem kipaksak ding hilou ve, Pathen kipaksak ding i ngaito diu ahi. Ka nasepna hin, ka ministry a hin, ka thilbol a hin, Pathen akipah na ding ti i boipi diu ahi. Kei le pastor khat kahi na in, bial tu pastor kahi, bial in ka um em? Ahilou le, kochom te kan thah ding ka kan thah em? Ahilou le damlou te kinga, ahilou le khuti khat te program chom chom a ten, bang bol in pan ka la, ka pan la na in Pathen akipah ding. Ei ngan, na a sep ding, sep ding ei pe pa hi akipah ding. Ti hi ka boipi phat kei dim lou kahi. Hile kochom pui tu te lam ke pha ta hile, kei le mihing kahi, ka ti mu nung se. Na pom thei ve? Mihing khat kahi, pastor khat kahi. Kochom te ka ngai kho ka, ka chi a. Ahile kochom pui tu ten hung kichoi ti lou. Le don, don a leng ne be lou, thim ko lang kira. Kei mu dan ma. A hung pha chu. Hile kilim pha ti. Hile le, hilou. Pathen alungdam na. Pathen mite kan tha le. Pathen mite enkol kahi. Ei chun mi lam ka boipi ding pu. Pathen ka boipi ding ka ti phat. Kei kipah. Lama si, lampi hoi pu mama jeng ka gen, gen jeng ka hoi ta ka gen e. Lampi hoi le lup di dan na, chu minute na minute 10 ka le kiche di. Hoi lou le le ka che pha ta, o, ta chin pha thu ji ka. Kochom te ji ka te kan sun thei ka um. Ka kipah e Lalpa. Ka ti Pathen ke kipah thu ke. Se na, a cha na ka mi ti a po se e. Ajeh chu, ka tina, ka felna, Pathen na sem ding leng sem lou ding kahi. Hile Pathen hepina jeh a. Doisana ka chan a. Jeh ko la, kei sanga chingthiam tamtah te, mo. Jeh te enkol le, amau la kan sem thei ka, Lalpa na kipah, Pathen kipah. Ngari neo ka chia. Pu pa ka deng ka pu pia. Nu te, sorry, pa te, nu te le ka deng ta ko na pu pia. Anal le pastor pa te nal lou e ti che. Pai. Ajo chun kei ka changin ka pu kita. Ka pau sa kai. Ka hi siam na hoi pu. Ngari neo ti ba le hak sa sa. Lalpa hithei le vang chu. Na kochom te la kan thanom jing, kin la lou na ka tul nom pu. Gari lin ka doi Lalpa. Kum khat le ting lou kha bang la te min gari ta Lalpa ni. Pathen kum in ka cho bai. Amen. Ni ka chun unau te ho, mihing kipahsah i got le. Kilim ahi, mihing kipahsah mo poi tiu. Pathen i chung a lungdam ding kha boipi ding. Pathen kipahsah ding kha boipi ding. I bana chun a pani na dingin. Mani kithunun jou le kisoi jou mi ahi. Kithununna ha gen ta poi te. Solchah Paul hi ama le ama kithunun jou mi ahi. Alotina dingin, puitu lotin jouse hi amau kithunun jou mi ahi. Ki discipline jou te ahi. Nungah ken lang tangval hi le le, mi kithunun jou te ja um ahi. Pate le nute le ahi. Hika chu ni chu ha gen nai te ni gen sa ta. Mani kithunun jou ahi. Kisoi jou mi ahi. Solchah Paul hi. A pathumna ding. Christa a dinga mi kipumpek ahi. Tuni unau te ho. Choir member te hihen lang, bial hoise committee te hihen lang, department a puitu te hihen lang, i bol, Pathen in ama nasem dinga, ei ngansi te, ei tat te, amo, ama chu hoi ding ei tat te. Tuni hun a hin, i nasep nauva i mopohna, i kipumpi u ti ka. I kidot diu ka nom e. Chairman pa le ka dong e. Secretary pa le, kei pastor pa le. Mo, conductor te, khompu te le, musician te pa le. I leng u pan na che tu hin, Lalpan ei ngansena, Lalpan ei gonna, Lalpan mopohna ei pehna hin, kipumpehna totna i sem u e. I kipumpehna min ahen ding u le, mi hekham ding i sem u e. Ahilou le LP teacher ti chu, LP teacher um kha le, ti u na, LP teacher ti chu, sem lou a, ati dan a i het deu jing ka va gen thu hi o. Ama mo mo kha hilou e, 100% hilou e. Ginom tah a, government a sem tam a tam. Pathen mi government a sem, ginom tah a sem tam a tam e. Hile atamjo, athasang u mi sepsak u, ahilou le, a school umna le, helou tamtah um jeng e va gen thu. Jeh a chun Pathen a kisem theilou. Sep ding le hilou. Hijeh chun Pathen in Lalpan ahung gonna, ama nasem dinga poimo, chairman maithei, secretary maithei, finance maithei, treasurer maithei, ahilou le member khat ding maithei. Jeh chun ginom in la semna, la kipumpehna. Committee ding ti le. Kipang lou ding le la gen ding ta. La pang lou thei thotho ding le, bang hi ka pang mo. Mo le, la kingai khok lou le, nang la hi la kijuk le. Hijeh chun Lalpan ahung gonna mun kha, kipumpehna toh sem e, solchah Paul hi, mite, ei enton un, kei enton te le tepte un, ti ngam pa hi, ama hi, kipumpeh te ka Lalpan agonna na sem. Tuni hun a hin Lalpan nang le kei le, i nasepna i mopohna kipumpeh te, choir te le khat ve khat ka gen a. EOC Central Choir kisem tung lai a, choir member te matah lam a kipat a, hung te gonoi a, Bijang Aizawl na, Vaiphei veng a la jil ding ahi. La jil ding kiti dak jat kiti. Ile gol se se. Gari neilou te ding gamla thoi chu mo. Bijang Tuibong to mata hi chu. Gam a gamla hi chu. Gon noi a kha. Keu la dak makhai la ma la jil jo ke ta. Cycle le bahel gari hung na le ke ta pu. A pu ma kha che ni chu. Go kha tam tam big sung le thu ke thei lou. La jil vang ko ti kei chu. La jil le kei ko le um se kei la jil. Ka vai pha se. Ko chairman kei na do. Jesu bang, angaikhom na kipumpi na chu. Sol le ka jil ta pu, ahile ka jil chu ha ba khat le ka. Ka ba gel pen, ka gel nom pen chu. A choir member hina angaikho kha. Sun lam sim ding hile, gu kha. A sa tap angai nau poi le ka chung thei lou ka hi. Hung phone na leave hung la thei ai. Hile le hung pa, pan kong tho ka chu. Gu hung tho te chu. Ku ne le khan ta chum lou. Gu tam tak tak le chu. Ei sia di lou ma. Hung an tin a puma kiching ni ngai chu. A dap a sak chu. Ahi chu mata kipat a. Hung na kha dap man ni. Ka va gel nom chu a kipumpi dan. Ahina, choir member angaikho na mo. Tuni Leimakhong a la jil ding. Ta nom ten kam na ta le. Ti nom na um mai thei. Ti lou. Satan in, ai lou. I lungthim kha dan a um mai thei. Ti lou. O. Da guk ding, ti le. Ta kikal ni minute bang da lou te. Hisap ta. Amun hun chet tung ngai lou. A hun masang minute 5 minute 10 tung ding hisap a chi ding. Ila nga na na. I ngaito na lungthim a chung mi mol te ngaito na. Ika chu i mopohna, gota umna, kipumpi na sem i tiu. Lalpa jin ka chu i ko ahi. Hiti le, mite etton thei ding kisem kit ding ahi. Iban chun a palina. Zo di ta. A palina chun, ahinkhoa Pathen kouna ngaikhop pen anei jing mi ahi. Mo, hung kinai mama tai. Philippi bung 1 chang 22 na kan gen. Bang lam lam le sukmol pho um louvin, hangsan taka thu ka gen jingin, Christa chu ka taksa ahin, ka thi in le, ka hin in le, choihoi a um jing ding ahi ti, ka kinepna le, ka kingakna. Ti pa na men. Amen. Bang lam lam le, mo, bang lam le, hangsan taka thu ka gen a. Christa chu ka taksa hi, ka hin in le, ka thi in le, bang lam lam a. Ati chu, choihoi a umna dingin, ati chu. Unau te ho. Pathen kouna. Tuni hun in choir member te hon, la het ding u chu. Pathen in aman kot ahung hon peh a, aman asem, ama ministry a lut ding ahung kou a, lut le hi vai. Pathen in lem ti lou le, lut lou di le. Lut lou di le vai. Hika chun ahung kou ta ka, taka chu lut ta a, sem ta la hi chun, taka solchah Paul in agen lou le. Mite ei enton un, kei enton le tepte un, ti ngam pa, ti pa in agen chu ba. Bang lam lam a le ka taksa hi Christa choihoi a loupina a, achanna ding a chun, ati a, ahum hi. Ti chu eiho le i pan di vai. Pathen in ahung kouna hi. Department chom chom a puitu dinga Lalpan ahung kou te ho le. Lalpan ahung kouna chu ginom in la umna. Ginom in la sem em, ka sem em. Ka ga su em. Mo. Ka pan lou phat in ama, apan lai khan chu jigol chu hi, o, ngai um ta ne e. Ama khan jigol kha gen sek a, kingai pei lou ma le, aman thudih ka dinpi a, ama kha ngai um ne e, mi nau ti hun um ding ahi. Miten ati lou top le, Lalpa ahung mu jing ahi ma. Lalpa a dinga ginom a la dinna kha, Lalpa nung tepte pi ding. Ka pau chu ka ngaito sek e. Gitlouna hi kihu hen lang. Gitlouna hi kigitlou ahi ti kimu thei hen lang. Gitlouna hi kinusia thei hen lang. Mo. Gitlouna le gitlou ahi ti kimu thei talou. Athenglou le athenglou ahi dan le kimu thei talou. I mit u hi le boi jou ta mo. Taksa dan a mit le chao ta. Ti gol a. Thagau gam a la i mit u, i mit ha dan te i mu thei dan le chom jou vek ta. Thagau mi sang mama gol a kingaito hi le mi toh kihou thei mama jel lou. Pao chap chap jing, mi toh kihou thei dik lou. Bible sim sim jing, dik dik lou. Unau te ho. Bible sim, pao chap, biakin kai. Soma khat hoi te ka pe. Hi le le, Pathen hetpi lou na se thei. Pathen pang lou le, taksa fel na dan a bang chan em chu bol thei tou e. Pathen nasem te, Pathen pang lou a, Pathen nasep kha thei ati se ko ka, mak ka sa ka hi. Hi thei talou hi. Pao chap man lou. Pathen lam lam don man lou kei a boipi kha. Thil dang kha boipi kha te. Hika chun, la hinkho, ka hinkho, Pathen ei kouna pen hi, ngaikhop pen in nei hi diu ti hi i gen nom ahi, atopna dingin. Kum tong thil ding ngaito le, vangam ngaito jing ahi, ti hi. Christa Jesu van lama Pathen kona sangtah kipahman chu mu dingin kong lam chu kadel hamham ahi. Solchah Paul Philippi khat ana gen a. Hibana chun, Corinth a hin, hijeh chun katahsa hin, umin, umlou le hing, ama kipana mi hiding chu katup pen chu ahi. Mi jousen tahsa ithilhite, ase, apha, igo gol un, imu chet theina dingun, Christa vaihomna chu phaman, kilam cheh hitiu. Amen. Amen. La sep kha, unau. Miten hung pahcha lou maithei, kou jong ten kum tobin kipahman hung pe lou maithei. Miten le hung pahcha lou maithei, kou jong pui le pahcha lou maithei. Pastor pa le hung pahcha lou maithei, kei hedoh lou maithei, kei. Himahleh Pathen in mo, isep dungjui u kipahman eikoi pi. Hijeh chun, Lalpa nasepna kitha tapoi tiu. Lalpa nasepna kitha tapoi tiu. Solchah Paul, mite etton dinga kisem a, ama etton te ho tin le, jingol mite sule tepte uvin ti ngam pa hin mo. Again, hi, ma ngaito le uvin ti hi. Mi jousen tahsa ithilhite ase apha ati chu. Tahsa ithilhi jouse apha te ho imu kit diu ti bep hile chu, ase bou ahile la umlou ahi. Hilele, ase hile apha hile, ken kala gen seka. Thilse hile, thilpha hile, ibol gau hi. Ithi jo nung u bep kimu louvin, idam lai le kimu e. Pasal khat kagen to, ju adon u, mo, ju adon u e. Aju donna chun, ju asunga, jehi kathisan, nang u gilou tanna dinga hung kami, thulhung thak chu hi. Kei le he jing nauvin don un ati, aju donna mun u chun, aju chu asunga, aloite kha ahom e. Ajo chun sa kha la aphal a, aphel a, jehi katahsa, nang a dinga suhset a um chu hi. Kei le he jing nauvin neuvin. Aju donna mun abol e. Unaute ho. Thilpha hile, thilse hile, ibol gau chu, idam sung ngei le kilu. Jeh pa chu bang ati e, ju ahung don u, ahung kham u, totnan Pathen thu amang ta. Jehi kathisan, nang a dinga hung lou. Kathisan a thuthung thak chu hi, kei le he jing nauvin don un ati, ju chu sunga loite don saka. Sa chu la, aphel a, jehi katahsa, nang a dinga suhset a um chu hi. La un lang neuvin, kei le he jing nauvin ati. Hichun adon u, nomin aum u, ahung kham u, bang ti ta, unaute.